ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphule nikuzo mphulaphule vukani community radio inkqubo le ezolimo kolosuku lwanamhlanje kungolesibini entsukwini ngumhla wesibini kule inyanga kaJulayi komnyaka ka-2024 siyangena ke sezibulisela kuwe mphulaphule sitsho kananjalo bangabe inkosi kakhulu ngokhetha ngotyumba isikholo sakho sasekuhlaleni ngeli xesha ke amafama athe ncwadalala ephulaphula injalo njoku afuna ukuba ngaba sibaphathele ntoni kolu usuku namhlanje sikunye noMr Mbotshelo utata uAyanda yi-CEO ke leyo yangaphaya kwaThalitha Farmer sele khona pha kweliya icala lingaphaya sabe sincokola naye ke mphulaphule vukani community radio namhlanje ke umcimbi esobe siwujongile siwukhangela isifo sengqele kwimfuyo ngumcimbi esobe sithangayo loo nto uba ngaba isifo sengqele apha emfuyweni ihamba njani yonke loo micimbi sele khona phaa kweliya icala lingaphaya mhlekazi masikubulise injalo njoku sikwamkele enkqubeni. Ngongo nami ndiyazibulisela kuwe nakubaphulaphuli bevukani FM. Inkosi kakhulu masibulele injalo njoku ngexesha lakho uye wabe kanti usinika lona namhlanje. Well, ndiyafuna nje uba ngaba usinike nje umongo womxholo esithetha ngawo namhlanje sithetha ngesifo sengqele ingakumbi apha emfuyweni. Ewe Mnqongo, kwakhona mandibulele elithuba lokuba sikwazi ukuncokola nabaphulaphuli bevukani FM ngakumbi abo bafuyi abazijonge njengabafuyi abafuya ngendlela yengeniso, abafuya ngecebo sithi ukubabiza ngesilungu sithi those are strategic farmers. Kuba ngabafuyi abo abathi baqaphele amaxesha onyaka iimeko abafuye kuzo ukwenzela uba bakwazi ukulungiselela engekehli ukuqinisekisa ukuthi indlela yabo yokufuya inengeniso. Sizawuthi gqaba ke namhlanje sibonisana ngesifo sengqele emfuyweni. Kwezinye indawo ke kuye kuthiwe ngumbolane ukanti ngesilungu sibizwe njenge-pneumonia or pneumonic pasteurellosis ngenxa yale ntsholongwane esibangelayo. Ukanti kwabo bantetho isisibhulu okanye Afrikaans ibizwe njenge-bont long into ethetha ukuthi yimiphunga emabalabala. Loo nto ke ibangelwa zezinye zeempawu othi xa imfuyo leyo ithe yafa ngenxa yesifo uzibone imiphunga lena iba mabalabala. Kodwa ke sizawubuya umva kancinci siqale ngayo isaphila sizame ukujonga okokuqala ukuba ziimeko ezinjani ezibeka imfuyo emngciphekweni yokuba nesi sifo sengqele. Zimpawu zini esiziqaphelayo ukuba imfuyo ingabe ihlaselwa sesi sifo xa isaphila. Ukanti leyo ethe yakwazi ukuphila emva koba ibihlaselwe sesi sifo zinto zini esiziqaphelayo kuyo, ze kuthi leyo ethe ubulawa sesi sifo kube zimpawu zini esizibonayo uba ibulewe sesi sifo. Sawugqiba singayivali singakhange siyofika kwinto ethi njengoba sisazi le nto siyaziyo ngaso esi sifo, zinto zini esingazenza okokuqala ukusithintela okanye ukuthoba amathuba wokuba imfuyo yethu ihlaseleke. Kananjalo xa ithe yahlaseleka zinto zini esingazenza ukunyanga. So intetho yethu namhlanje ke Nongo izawube ime ngolo hlobo.
Well, inikisa umdla kakhulu ngoba ingakumbi kumafama okanye ngelinye ixesha qonda ingqele, isifo sengqele siyazi apha ebantwini uba ngaba xa kuthethwa ngemfuyo ngokuba ngaba nemfuyo le iba naso isifo sengqele. Ndinomdla kakhulu, ndiyafuna uba ngaba ungene ke ngoku ugabadele kuzo zonke ezi ngongoma sele uzibekile. Kulungile ke Ntsundu, njengoba nditshilo, isifo sengqele sithi sibangelwe yintsholongwane eluhlobo lwePasturella. Yiyo le nto ibizwa ngesilungu i-pneumonic pasteurellosis. Intsholongwane le eluhlobo lwePasturella yintsholongwane ekhoyo phaa kwimpahla efuyiwe emakhaya. Iyaziphilela phaya, ibizwa ngesilungu normal flora, into ethetha ukuthi iyaphila apha emathatheni ngaphandle kokwenza ingxaki, de kubekho iimeko ezithile ezibangela ukuba inani eli lentsholongwane zibe liqelana, yehlele ngezantsi, yehle ngoqhoqhoqho iyofika emiphungeni. Kuxa ifike emiphungeni ke apho ithi ibangele ingxaki khona. Now, zimeko zini ke ezi ezibangela ukuba yehlele emiphungeni le ntsholongwane yePasturella? Ezinye zeemeko ezixhaphakileyo ezibangela ukuthi imfuyo, mhlawumbi makhe siyikhankanye le mfuyo siza kugxila kuyo namhlanje. Esi sifo siyayihlasela phantse yonke imfuyo, ukuquka ihagu, gusha, nkomo, bhokhwe. Kodwa namhlanje ndifuna sigxininise kakhulu kwezi zetyisayo okanye zibizwa ruminants ngesilungu. Sibuye kwezi zityisayo sigxininise ngakumbi kwimpahla emfutshane. Mhlawumbi ke isizathu soba ndingafuni ukugxininisa enkomeni kungenxa yoba inkomo ibuya ibe nezinye izinto ezimbaxa endinqwenela ukuba ndingathetha ngazo ngelinye ixesha. Kodwa yonke nje imfuyo ithi ihlaseleke sesifo emva kokuba ibiphantsi koxinzelelo. Uxinzelelo yile nto ngamaxesha amaninzi siye sithi si-stress. Yes. Undibuze ke ngoku ukuba imfuyo iba phantsi koxinzelelo xa kutheni, zinto zini eziyistresayo imfuyo? Kuba kubalulekile ukuba siziqaphele, kuba xa siziqaphele ezi zinto ziyistresayo imfuyo, sizawukwazi nokuthi siyilungiselela njani le meko yokuthintela esi sifo. Kuxa kutheni apho kufuneka sithi apha masiqaphele uba esi sifo singayihlasela imfuyo. Zonke iimeko zoxinzelelo kuquka ukutshintsha-tshintsha kwemozulu, inkqwithelo ezingaphaya, ukududuma ngeyona ndlela, le nto iyoyikisayo imfuyo. Ngamanye amaxesha xa senzeka ezi meko uyayibona nawe uba ndizawuthi iyapenika, iphazamisekile, khona le nto ingayithandiyo eyenzekayo. Iimeko zengqele xa kubanda kakhulu, kuthi isifo sisifo sengqele kodwa siyenzeka naxa kungabandi, xa imfuyo iphantsi koxinzelelo. Xa igcinwa kwindawo apho kungqushungqushu, kube nothuli khona, ngamanye amaxesha nomgquba lona xa umnintsi, ube manzi, iyayifaka imfuyo phantsi koxinzelelo laa nto, kuba laa ndlela yentlalo ayondlela endingathi ngesilungu e-comfortable, ayondawo ekulungeleyo ukuhlala ngendlela eyamkelekileyo emfuyweni. Ezinye ke izinto ezithi ziyifake phantsi koxinzelelo
Zizinto Yes. eziqhelekileyo ekufuneka sizenzile ukulawula le ndlela yethu yokufuya, kuquka ukuyikhwelisa enqwelweni kuba siyithengile, nokuba kuphina siyikhwelise enqwelweni ke ngoku ihambe ngenqwelo. Imfuyo ayithandi ukukhweliswa enqwelweni leyo. Yona ingasihlalela nje izityele ingca phaya izonwabele kungabikho nto iyiphazamisayo. Xa sithetha ke ngokutya ingca, enye yezinto efaka uxinzelelo emfuyweni kukunqongophala kokutya. Xa kutshazile amadlelo njengangoku kuba kusebusika, maxa wambi xa amadlelo ethe atsha kungabikho nto yokutya, yonke loo nto ifaka imfuyo phantsi koxinzelelo. Ukanti ngamanye amaxesha xa umgqeku ulunyulwa koonina, loo nto ifaka phantsi koxinzelelo. So uyaqaphela ke mnongo ukuthi zinintsi izinto ezibangela uxinzelelo, into ethetha ukuthi ngamaxesha onke imfuyo ihlala isemngciphekweni yokuba ingaba naso esi sifo sombolane okanye isifo senqindi. Sithi ke sandulelwe ngamaxesha amanintsi zezi ntsholongwane ziluhlobo lwevirus. Andizugxila kuzo ngokwangoku kuba zizawusityela ixesha. Kubalulekile nje ukwazi ukuthi zizo ezithi ziyandulele le ntsholongwane eluhlobo lwebacteria okuthiwa yiPastorella. Xa sithetha ngenkomo ngenye sizawugxila kuba kuye kubaluleke ukuzithintela ezi ntsholongwane eziluhlobo lwevirus enkomeni. Kubaluleke nangaphezulu kokuthintela ezi ntsholongwane zohlobo lwevirus ezikhokelela kwisifo senqele. Kubaluleke nangezinye izizathu enkomeni, kuquka izinto reproductive problems, iingxaki ezinxulumene nokuzala kwayo inkomo. Ndithe ke andizugxila kwinkomo, mandibuye ndize kahle emfutshane. So sithethile ngokunqongophala kokutya, sithethile ngokulumla, njalo njalo. Now, xa sithi siqwalasele iimpawu esibona ngayo xa imfuyo yethu ithe yahlaseleka sesi sifo, ixhaphake ngakumbi kumgqeku, kumatakane angoononyaka nje, siye sixhaphake kakhulu esi sifo, siyathanda ukuwahlasela loo matakane. Ngelishwa ke apha kuwo sithi siwangene siwahlasele ngequbuliso, sibangele le nto kuthiwa yi-sudden death. Akukho mpawu aziqapheleyo umfuyi, ubona nje ziwa ngathi ziyagilana. Athi omnye umntu xa ethetha zifa ziseziwe, kuba yena ebezithintele izinto ezinjena ngomgilane. Umgilane ke sesinye isifo esibangela ukufa ngequbuliso emgqekwini. Ubeyisezile imfuyo yakhe eyisezela ukukhupha iintshulube. Enye intshulube elisela ethi ziwe nalapho ngathi ngamaphela aflithwe ngesaa sifufuzi sobulala izinambuzane. Liver fluke iyayenza nayo loo nto ngexesha layo, iyibe imfuyo. Ndiyazikhankanya ke ezi zinto ezibangela ukufa ngequbuliso ukwenzela uba abafuyi bangayenzi impazamo yokucinga ukuthi xa ife ngequbuliso
hayi yi-pulpy kidney kuphela, hayi Mm. ngumbolane okanye i-pneumonic pasteurellosis. Zikhona nezinye. Kubalulekile ke mfuyi ukuba xa imfuyo yakho ithe yafa ngequbuliso ungasazi isizathu sokufa kwayo, Mm. qhagamshelana nathi. Sinomboko okanye iqonga elibizwa uThalitha Wamafama elinoogqirha pha abancedisana nawe mfuyi ukuzama ukusombulula le ngxaki, unganyangi into ongayaziyo nengapheliyo Mm. kwezinye. Ukanti ekuhlaleni sinawo amagosa olimo karhulumente, ii-animal health technicians. Yes. Sikwanabo noogqirha bemfuyo, ii-veterinarians. Ngabantu abo Yes. ababalulekileyo kakhulu kweli phulo lethu lokuzama ukuphuhlisa imfuyo yethu. Mm. Mm. Uye ke nongo ndibuyele kwezaa mpawu. Ndiqale ndafuna ukuthi masiwujonge lo mcimbi wokufa ngequbuliso okanye i-sudden death. Xa Mm. sithe sayiqaphela, siqaphela ukutyhafa ukuba noko eli takane libutyhafarha. Siqaphele Yes. ungabi nawo umdla wokutya, loss of appetite, Mm. de ibe yehle egazini ngamanye amaxesha ngezizathu esingaziqondanga. Loo nto kaloku ilandela okwakungabi namdla wokutya. Mm. Njengoba benditshilo ke, suke ngamanye amaxesha ungakhange uzibone ezi mpawu, ife ngequbuliso. Yes. Zikhona ke ezithi zingafi ngequbuliso ngamanye amaxesha ngenxa yokuba namandla kwamajoni omzimba ayo, azame ukulwa nayo le ntsholongwane. Ngamanye amaxesha singenelele sinyange ngokungazi kuba abafuyi ngamanye amaxesha uyanyanga lena, kanti le antibiotic ayisebenzisileyo isebenza ngokumbaxa, le nto kuthiwa yi-broad spectrum, into ezifana nee-tenalin, olu hlobo Yes. lwe-oxytetracycline. Mm. Yona isebenza ngokumbaxa, inyangeke ke. Kodwa kwezo zithe zabandala zingakhange zife kule nto, ziye zithande Yes. ubankenana empilweni. Enye yezinto Mm. yile nto kuthiwa Yes. ngumbefu. Kumbona umuntu onesifuba Mm. kube nzima ukuphefumla. Le nto ibangwa ngumonakalo osemiphungeni kuba Mm. imiphunga ayisasebenzi ngokupheleleyo ngalaa ndlela esebenza ngayo xa ingakhange ichatshazelwe sisifo. Yile nto ke kuye kuthiwe ngesilungu i-lung capacity i-compromised, apha yehlile i-lung capacity. Mm. Ke zehle nasegazini, zithanda ukuthi zibe bubhitye, uyakondla ke oko wondlile, ayide imimitheke ngenxa yoba ayicacelanga nokukucacela ncam ukutya, inkenenkenana. Uqaphele ngamanye amaxesha Mm. iokozela, iyashiywa zezinye, ihlale ihamba apha emva kwazo ezinye. Isiphelo ke saso esifo kukufa njengoba besitshilo. Yes. Mm. Mr. Motshalwa, ndicela sibaleke siye evenkileni, siyawubuya siphinde siqhube. Lixesha elilungileyo lo mntu. Yangena ingqele yangakhathazekisa amazinyo, kodwa thina apha i-Arbots and Hardware asiyamkeli tulo qabaka, siza simphathele imbawula evutha amadangatya. Umhlali sithi amadangatya ezaphulelo kule silimela. Kaloku siyaqinisekisa ukuba saphathe wena nepokoto yakho nifudumele
Xesha lenqele sondela nawe zwakalanga nayo ungakoswa kumasebe wethu evenkileni apho sikuphathele iihita zoqobelo, irhasi, iparafini kunye negiza. Fumbela ufudumale usityelele ngokukhawuleza kwa-One Bells Road kuKopani. Kodwa ke ingxaki nokuba urhalela ukufumana uncedo wehlele endlini yakho ungancokola nathi kwikhasi kaWhatsApp kwinombolo ethi 066 536 4155 066 536 4155 okanye usalela umnxeba kwinombolo yethu ethi 045 492 0518 045 492 0518. Nihlale nifudumele bahlali ngamaxabiso wethu afikelelekayo. AR Ports and Hardware, you one-stop built-in cupboard shop. Hardware. Alright, sabuya ke kweliya icala levenkile imizuzu ungasenze bengamashumi mabini anesihlanu ibethile phaa intsimbi yesixhenxe sikunye ke no Mr Mbotshelwa ngu-Ayanda ke gama yi-CEO yapha eThalita Pharma. Sincokola namhlanje sijonge umcimbi wengqele apha emfuyweni besathi chungcembe kuhle ke kwakunye nathi. Masiphinde sibuyele kuwe tata. Manibulele kwakhona Nqongo. Sahlukene ke xa sisithi isiphelo saso esifo kukufa. Uyabona ke xa ungumfuyi ofuye ngenjongo, xa kukhona efileyo ayisosiphelo eso kuba zikhona ezi ziphilayo. Kubalulekile ke ukuthi ulenze uqhaqho, ungahlinzi nje ungqamela ukuphosa embizeni. Kubalulekile ukuthi uhlinzo olwenzayo ibe luhlinzo olukhangela ukuba ingaba yintoni unobangela wako okufa ngequbuliso. Kwakhona ke oogqirha ndithetha nabe-state i-state vets bayancedisa ngamaxesha amanintsi kolu hlinzo olubizwa i-postmortem, ukanti namagosa ethu phaa kwaThalita Pharma aqeqeshiwe ngendlela yokuthi ayakwazi ukukuncedisa ujonge ukuthi zinto zini ofanele ukuziqwalasela kwimfuyo ethe yafa. Kulena ke ngesiquphe imfuyo okanye elandele ezi mpawu. Xa uthe wayivula mfama uzuye ngqo emiphungeni. Uyawuqaphela ukuba ingakumbi umgqeku lona imiphunga izawuba mibalabala okanye ibe mibala mibini. Ukhona umbala lo endingathi upinki uqhelekileyo wemiphunga. Kube khona umbala obubomvu wona kuze kuthiwe ife mnyama. Into ebangela nto ke kukuba umphunga umthetho wawo sispontshi. Uyafuna umoya. Kulapho kwenzeka khona ukutshintsha-tshintsha kwemimoya, kutshintsha-tshintsha i-oksijini ne-carbon dioxide wenzelwe loo miphunga. So xa uthe ke wenzakala umphunga, le nto kuthiwa si-scarring, uthe wenzakaliswa intsholongwane le, kulapho uthi ubone khona oba bubomvu begazi. Ngenxa yoba awukhange ube wenzakele wonke, yiyo le nto ubona imibala eyahlukileyo emphungeni. Xa uthe wabona imibala eyahlukileyo emphungeni, krokrela ukuthi wena ingxaki yakho ngulo mcimbi wesifo sengqele. Ukanti ingakumbi kwezi zindala zithe zahlaseleka, ndizawuthi ixesha elide okanye chronically zinesi sifo, uyaqaphela ngamaxesha amanintsi ukuba imiphunga le ide yancamathela apha ezimbanjeni. So incamathele ezimbanjeni. Imiphunga umthetho lo wayo xa ihleli
impunyululu xa uzama ukuwubamba akukho apho uncamathele khona, kodwa kulena uyancamathela ezimpanjeni. Iyakuxelela ke leyo into ukuba ubuhlangene nalo bhubhane wesifo umbolane. Eli gama ke lithi umbolane lisuka apho elo kuba ubudlakadlaka lo mphunga sithetha ngawo. Masisuke ngoku umfuyi kuba iinjongo zethu zokufumana lonke olu lwazi kukuba yintoni esingayenza. Yes. Xa sisiya kwizinto esingazenza, ikhona intetho exhaphakileyo ethi ukuthintela kungcono kunonyanga. Yes. Ukuthintela, noba sithetha ngomntu okanye sithetha ngesilwanyana, ukuthintela kuhlala kungcono kunonyanga. Iindlela zethu zokuthintela kukuba kwezi zinto sizenzayo, kuquka ukuyitransporta imfuyo, kuquka xa siseza sitofa sisenzela nantoni enye. Indlela yethu ukuyiphatha imfuyo singayiphathi dlakadlaka, siyiphathe ngobunono ukwenzela uba singayithusi kakhulu. Kananjalo izinto eziqhelekileyo ezikufuneka sizenzile, sibe necebo ukuthi imfuyo yethu kungacaci uba sizayibamba umhla nezolo kuba ngaphela veki siyabamba, siyatofa, siyaseza iveki neveki. Imfuyo ayithandi laa nto uphehluzeliswa umhla nezolo. Yenye ke indlela leyo zokukhusela. Ukanti xa uvalela imfuyo yakho njengoba ubunintsi bethu emakhaya ezilalini sivalela imfuyo yethu ebuhlanti. Ubuhlanti ke buvulekile ngaphezulu, so yile nto kuthiwa kune-ventilation eyoneleyo, kukho umoya ongenayo nophumayo owoneleyo. Kodwa impahla evalelwayo yeyona isemngciphekweni yesi sifo kuba ziyesulelana nokwesulelana ngolu hlobo lwe-TB ebantwini. Ziyesulelana ngaso kuba yinto ephefumlayo le. So ithetha ukuthi xa uyivalela eshedini, umzekelo phaa emakhaya, kube nendawo ekhusileyo ngenxa yoba uzama ukhusela kwizinto ezinjena ngemvula okanye ngengqele njengoba kubanda, funeka uqinisekise ukuthi umoya uyakwazi ukuhamba-hamba, umoya osuka phandle nolapha ngaphakathi, ingaphefumlelani kwindawo evalelekileyo imfuyo. Zikhona ke ngoku ezinye izinto ezi sizibiza i-pharmaceutical interventions, ukuthi amayeza asetyenziswayo ukuthoba amathuba wokuba imfuyo ihlaseleke sesifo. Ndingathi enye yeentonga eziqinileyo zokulwa ndingathi likhadi nesi sifo, hayi nesi sifo kuphela, nezinye izifo eziza neentsholongwane eziluhlobo lwevirus okanye uhlobo lwebacteria. Kukhona iyeza elitsha phaa kwaThalita, lifike xa uzawuphela lo nyaka uphelele, libizwa iTalimune Plus. Eli iyeza eliqulathe yintlaninge yezakhamzimba, uhlobo lwee-vitamins nee-minerals. Likwaqulathe neetyuwa nezinye izithako, kuquka into ebizwa i-fulvic acid. So umsebenzi wazo ke ezi zithako, okokuqala kukuqinisa amajoni omzimba. Zinika isondlo esidingekayo apha emfuyweni ukwenzela uba xa ithe yahlaseleka nalulo naliphina uhlobo lohlaseleko lweentsholongwane,
abe Yes. amajoni omzimba eqeqeshekile ekulungele ukuba iyakwazi ukuzilwela kolo tshaba luthe lafika. Yabona Yes. ke, imfuyo esegazini azinintsanga kakhulu iintshaba zayo. Ndingakhankanya kwiintaba zemfuyo esegazini igeza apha elibizwa pulpy kidney okanye isisifo sezintso. I-pulpy kidney uyibona ngokuthi xa ifile nayo iyalibangela ukufa ngokugqibulisa, ufike izintso ezi zibutamtam. Yenye yezinto ekungekho lula ukuyiqaphela xa isaphila i-pulpy kidney. Kodwa nayo ihlasela kakhulu umgqeku xa kugqitywa lunyulwa nje okanye xa utshintsha ifeed, ingakumbi abantu abasaplimentayo ngefeed, okanye xa kutshintsha isizini sisuka ebusika sisiya ehlotyeni ingca ichumile. So ihlasela ngaloo maxesha ke yona i-pulpy kidney. Now, ukubaluleka ke kwale Tyleimune Plus ndithetha ngayo kukuba liyeza elinye eli elisezwayo. Uyakwazi ukuliseza ukanti uyakwazi ukuligalela kumanzi osela. Amanzi nje aklin awosela, awudingi kuxhamleka uwabilise uwapholise, awuqinisekanga noba funeka aphole kangakanani abeshushu kangakanani. Hayi, uyixuba nje emanzini ziziselele. Umlinganiselo wokuxuba xa ziziselela ngu-10 ml ngelitha nganye yamanzi osela imfuyo. Uzivulele nje ziziselele zisele. Ukanti ikhona ke imilinganiselo yowuseza, andizungena kuyo apha, iyafumaneka kumagosa kaTalita ukanti nakwela qonga lethu likaWhatsApp, kungenjalo kwiqonga likaFacebook. Kubalulekile nje ukuthi esinye sezixhobo esi esisebenza ngeyona ndlela ilula kodwa sibe siluncedo kwizinto ezininzi nesingazaziyo, kuquka ukuchumisa amaqanda kwiimazi nokuchumisa imbewu kwiinkunzi, zitsho zikhuthalelane ngexesha lokukhwelisa. Apha awukuthinteli nje izifo eziqhelekileyo ezifana nezi zengqele, koko utsho ulungise nemveliso. Kaloku bafuyi, isizathu sethu sokufuya imveliso. Bengekhe sifuye ezi bhokhwe nezi gusha nezi nkomo xa singafuni mathole namatakane. Bona ke, xa sithetha ngokufuya ngenjongo yengeniso, nto leyo eyenziwa ngaba bafuyi sibabiza strategic farmers, kubalulekile ukuba siqaphele ukuba nantoni na sukuba siyenza kwimfuyo yethu, kufuneka ibe yinto okokuqala esidudulela kweli cala iinjongo zethu ziya ngakulo. Okwesibini, imali esiyichithayo ukuphuhlisa le mfuyo yethu akufuneki ibe ngaphezulu kwengeniso esizayifumana xa sithe sathengisa ngenye imini. So ithetha ukuthi le nto asifuyeli nyanga okanye kondla, sondla inyange ukuze imfuyo yethu ibe nengeniso. Ke wena mfuyi omameleyo, uza kuwazi umahluko phakathi kwezi zimbini xa ungumntu othi wagcine amanqaku okanye le nto kuthiwa zii-records ukuthi wenza ntoni kule mfuyo yakho nini, ekutya kangakanani epokothweni.
Mm. Ndithi ke ekutya kangakanani. Xa ungumfuyi oyi-strategic farmer, ayifanelanga itye wena le nto epokothweni kuba imfuyo ifanele ukuzinyanga. Emva koba izinyangile, izondle, yawugqiba yondle wena nabantwana bakho. Naso i-strategic Mm. farmer. So Okay. ithetha ukuthi le nto kuyo yonke into esiyenzayo kufuna sijongile ukuba inkcitho inganeno kunengeniso. Kufuneka ingeniso ihlale Okay. ingaphaya, ingaphezulu ngakumbi kunenkcitho. Sahlula njani le nkcitho nengeniso ukuba yeyiphi enganeno? Uyabona, Yes. uba wena uba ngathi ukuguquka, so uyatofa, so uyaseza, so usenza le nyanga uyathini. Funeka uzibuze ukuba le nto ndiyenzayo ingaba in the long run. Isi abantu abaninzi bayijonga nje apha phambi kwenyawo le nto, angayijongi ukubheka phambili ukuba le nto bathi yi-sustainability. How sustainable is le practice yam yokusebenzisa le nqwaba yamayeza ngexesha elinye, apho ngendisebenzise nje amayeza awoneleyo okanye elinye namabini aza kuyonela esi sidingo ndinaso. Yes. Masidlule ke bafuyi pha kwi-Talimmune Plus esithe yona inezakhamzimba, iityuwa, ii-minerals, iquka ne-fulvic acid, yona eyaziwayo ngokulwa neentsholongwane, kuquka ibacteria, i-fungi okanye ii-viruses. So iyancedisa ke nakwezi zihlaselekileyo, iyazincedisa ukuthi zimimitheke ngokukhawuleza zibuyele egazini. Masiye ke ngoku kuthintela ongqale ngqo kwesi sifo sengqondo. Ukhona uthintela obizwa i-Ovipast. I-Ovipast lena isetyenziswa yona ukuthintela impahla emfutshane kwesi sifo sengqele. Okay. So uzawuqaphela ke ukuba ngenxa yoba yenzelwe le mpahla imfutshane, yenzelwe nokuthi ihambe umgama omde. I-Ovipast uyifumana in 100 dose, 100 ml, utofa 1 milliliter phantsi kofele. So ithetha ukuthi ibhotile nganye ye-Ovipast iza kutofwa igusha okanye ibhokhwe ezilikhulu. Zuthi emva kweeveki ezine zingadluli ezintandathu, uphinde ububutofo okokuqala, uphinde uziphinde, kuthiwe ke ngoku uzibhustile. Zizawukhuseleka ke for isithuba sonyaka kuba wena ingxaki yakho apha ngumbolane okanye ipastorela. Njengoba besitsho ngaphambili, zikhona ezinye izifo ezithi zingenelele malunga nelaa xesha linye ekuthi ipastorela lena ibe yingxaki ngayo. Kodwa asiyiyo yonke imfuyo esemngciphekweni. Uyakwazi umfuyi ofuya ngenjongo yengeniso ukuthi ezi zisemngciphekweni ukodlula ezi. Ngamanye amaxesha ke neepokotho zethu ezi azilingani kuba abanye bethu basaqala, abanye noko sebenawo amandla, imfuyo yabo sebasebenzela. Into emandi ke ngayo le Ovipast, xa udinga ukukhusela izifo ezifana nomgilane, oononkqi, oonomkhonwana, ukudumba kwentloko, isifo sesibindi, ukubola kwezibeleko, ukopha emathunjini, njalo njalo. Ikhona omnye uthintelo obizwa i-Coglavex. I-Coglavex uyakwazi ukuzitofa ngaxeshanye, utofe enye kweli cala, utofe enye kwelinye icala. Zombini ngenxa yoba zingothintela uzitofa phantsi kofele. Umahluko ke apha kwi-Coglavex kukuba
usebenzisa u2 mil endaweni ka1 mil lo omsebenzisileyo phaa kwi-Ovipast. Iyakuncedisa ke le nto ngokuthi uzawuqaphela ukuba ezi zimbini zidityanisiwe noko epokothweni azingeni nzulu kunezinye ongathi uzisebenzise ofika zidibene ezi zinto zisetyenziswa kwezi zithintela ezi zimbini. So ewe kona kufuneka utofe ngapha nangapha kodwa uza kuwubona umahluko apha epokothweni nokuthi iyakuvumela ukuba usebenzise ethile kwezi zisemngciphekweni, utsho into ethetha ukuthi i-Ovipast le kwezi zisemngciphekweni ikakhulu. Sithethe imigqeku le ethanda uba semngciphekweni kakhulu nokuba sithetha ngegusha okanye sithetha ngebhokhwe. Sibuye sigqibile uthintela sesifuna ukuya kunyanga. Xa sithetha ngonyanga ngenxa yoba sinezi mpawu sizibonayo kule mfuyo yethu. Uyabona ke mfuyi, xa uqaphela ezi mpawu zifana nokutyhafa, ungabi namdla ekutyeni, ukurhorhozela, njalo njalo, noma zeziphi iimpawu ezikunika into ethi kukhona ukungaphili kule gusha, bhokhwe, phofu ke nenkomo. Enye yezinto ekufanele uba wethukele kuyo yi-Tyleimune Plus, ngenxa yoba ineza vitamins nee-minerals nezinye izithako eziza kuyinika amandla, ziyinike umdla ekutyeni, zitsho zicacelwe nayo intliziyo zicacele ukutya. Kakhulu ke kwebezigula ukuzibuyisela egazini ngokukhawuleza, zitsho zichache ziye empilweni ngokukhawuleza. Kodwa ke xa unyanga uyadinga istofu i-Tenaline LA, yona iluhlobo lwe-oxytetracycline. Iyayinyanga i-pasteurellosis okanye esi sifo sengqele. Xa sithetha ke ngezi zitofu ze-oxytetracycline, wena mnongo, sesinye zezitofu endiqaphelayo ukuba thina singabathengisi bamayeza ndizawuthi siyazi-abhyuza, sizisebenzisa ngaphaya komlinganiselo. Xa ube nantoni, i-oxytetracycline yi-antibiotic. Kubaluleke ngantoni ukusebenzisa i-antibiotic ngononophelo nangokuqaphela? Okay. Kaloku i-oxytetracycline le esetyenziswa ezilwanyaneni, the same oxytetracycline, hayi ezi zithengiselwa izilwanyana, ikwasetyenziswa nasemntwini. Ithetha ukuthi le nto xa siyixhaphaza i-antibiotic siza kuyisebenzisa ngamanye amaxesha ingawenzi umsebenzi wokuyibulala le ntsholongwane apha esilwanyaneni. Xa ingayibulalanga le ntsholongwane apha esilwanyaneni, kubekho le nto ebizwa i-resistance, ifunda ukuphathisa intsholongwane le. Nangaphezulu koko, okubaluleke ngakumbi, kukuqaphela le nto kuthiwa yi-withdrawal period. Iyabhalwa onke amayeza ane-withdrawal period, kuyabhalwa apha kuyo ukuthi awulisebenzisi, awuyicheli for ukuyitya zingadlulanga iintsuku ezinga emva kokuba itofiwe okanye iseziwe. Yes. Emandi ke ubundibona ndisithukela phaa kwi-Tyleimune nje kungenxa yoba yona
ayinayo lento kuthiwa yi-withdrawal period. Ayinangxaki nokuba uyiseze wawugqiba uyixhele ngomso kuba kaloku kukutya zizakhamzimba ezi ezenziwe ngobuchule uba mazenze lo msebenzi kufanele uba ziwenzile. Azinabungozi emntwini. Ukanti xa uthe wayixhela wayitya emva koba ibitofiwe okanye isezwe iyeza lengulube, masithathe litofiweyo. Ingxaki nantsi, xa usitya laa nyama utya le antibiotic kodwa engonelanga ukuze ibulale ezi ntsholongwane ibiyenzelwe uba izibulale, nditsho nakuwe mntu. Into ethetha ukuthi ezi ntsholongwane bekufanele biyazibulala ziyaqhelana nayo kuba zidibene nayo, umlinganiselo wayo umncinci, ziqhelane nayo. Intsholongwane ke uyawukhumbula phaa kwi-COVID umzekelo, bekuthiwa kune-strain esithile, kube ne-variant ethile kuba ezinye iintsholongwane ziyatshintsha-tshintsha, ndizenza le nto ziya-adaptha to iimeko ezithile. Ngoku xa sisitya imfuyo etofiweyo zingadlulanga ezaa ntsuku zikhankanyiweyo, ubungozi baloo nto kukuba iintsholongwane zizaqhelana zitsho zizilungiselele apha kule antibiotic. Iphi apho ingxaki ikhona xa ndizayivala le ndaba? Ingxaki apho ikhoyo kukuba sizawuthi thina bantu xa sesidinga unyangwa ngale antibiotic ibe ingasasebenzi kuba intsholongwane ziqhelene nayo. Into ethetha ukuthi mfuyi, phambi kokuba uye kwi-antibiotic, cinga kabini kathathu, suyingqamele uyiqubule i-antibiotic. Ndiyayazi ukuba ndizawubethwa ngabanye oogxa bam abathi bona qala oxytetracycline, kube ngasa zinamagama amanintsi ke ezi-oxytetracycline. Kodwa ke ndicinga uba kubalulekile ngenxa yokuba ubizo lwethu thina njengoTalita luthi sixhobisa amafama ukuze afuye ngendlela enengeniso nenekamva to farm profitably and sustainably. Xa ke ngoku sisebenzisa ezi zixhobo zokusinceda sifuye ngendlela ezaba nobungozi kuthi, ayizuba sustainable le yenzayo. Nantsi enye ingxaki, xa ingekho sustainable urhulumente uzawuthi urhulumente zonke ii-antibiotics funa zifumaneke kugqirha, zingakwazi ufumaneka e-co-op. Kuba kaloku anduva lwakhe lokuqala urhulumente ukusikhusela yi-public health, ukukhusela thina bantu. Emva kokuba esikhusele ke ngoku kungene ukuthi kufuneka sityile, imfuyo iza apho yona ekubeni funeka sityile, funeka sishishinile, senze zonke ezo zinto. So in the interest of public health, bafuyi, kubalulekile ukuthi silumkele iingcebiso ezikhuthaza ukwethukela kwi-antibiotic noba yintoni, sibalekela kwi-antibiotic. Funa siyilumkele loo nto ngenxa yoba iza kucutha izixhobo esinazo zokusincedisa kwiindlela zethu zokufuya. Yes. Alright. Ndiyafuna Mr. Mbotshelwa nje kule mizuzu ishekileyo sike sizame nje unika umphulaphuli ithuba lokuba ngaba unawo lo mbuzo nawo abe kanti uyawubuza. 0738491740 iyawuba ngu-0738 491740 kungenjalo uyakusikhangela phaa kwa-072 514 5381 kungenjalo usikhangele phaa kufacebook Vukani Community Radio okanye ezolimo @Vukani sive kuwe. Uba uMbathanile kweli cala esithi nguMbathanile ongqongo, ndicela i-WhatsApp number yalo tata wakwaTalita. Alright, yeah, ndiyaqonda uba ngabe uya kuzishiya ke iinkcukacha zakhe utata phaa. Yeah,
yeah sindinomdla sesifunda right. Ndiyayiqonda uba uyakushiya ke xa sele sikukumbela kweliya icala lingapha well. Lo mzuzu ndiyaqonda uba ngaba abakabikho abanye ngaphandle kwaba uMbathane phaa kweliya icala lingaphaya. Ndiyafuna ke bawumbotshela sibe kanti ya siyayiconcluda nje siva. Ke Nkosi Mngoma sishwankathele ngelithi Alright, phambi kokuba i- ishwankathele ndicela simamele olu ushicilelo le-voice note. Nongo uMbathane andimvanga kakuhle indiphosile le lesson maka bekukho elaa yeza besithi lisebenza kwinantsika kwi-kidney ethi lixutywa andilivanga elaa yeza igama layo uba yintoni na ngoku bebecacisa phaya abe ke se undicelela ke nala WhatsApp number bendiyicela. Inkosi kakhulu ba uMbathane. Uthi akalivangela yeza ubuthetha ngalo ba uMbotshana. Usasuyiqukumbela. Uba uMbathane unyanisile awundivanga kakuhle kuba eli lisetyenziswa ukuthintela i-pulpy kidney Coglavex alixutywa namanzi nguthintela kodwa ke baphulaphula ngethamsanqa uThalita unamaqonga angamaqonga kuquka iqonga likaFacebook. Iqonga lethu likaFacebook ndingathi yiyunivesithi efumaneka nakubani na okwaziyo ungena kuFacebook. Ezi zinto siyabhala ngazo ngamaxesha amaninzi nalena ke nesi sihloko sithethile ngaso phaya i-pneumonic pasteurellosis sayicakaca kakuhle sicacisa nendlela ongayilawula ngayo namayeza ongawasebenzisa. Kananjalo nayo i-WhatsApp group enogqirha kuquka siseChrisane kanene siquka ugqirha olapha kwaKomani Vet uDr Marimbiri yindoda leyo esebenza phakathi kwamafama ke aseChrisane. Amafama amaninzi aseChrisane ayayazi ukhona phaa kwelaa qonga lethu. Aboneli nje abagqirha kuquka uDr Ngethu uNcibano Nojawolo owaziwayo kakhulu ngamafama amaninzi onamava apha kwezolimo. So ithetha ukuthi le nto xa ukula maqonga kaThalita awuthethi nje nabathengisi, uthetha nabantu abanolwazi olunzulu ngale nto bathetha ngayo. Bangoneli nje ukucebisa. Zikhona kaloku iingxaki ezifuna uba ugqirha makayibone imfuyo ayindwendwele. Uyabona ke uDr Shepherd Marimbiri ungomnye wabo bantu ngakumbi kulo mmandla waseChrisane okwaziyo uyokundwendwela apho ufuye khona. Akoneli nje ukundwendwela ukucebisa kwezigulayo, ucebisa kananjalo nangendlela zokulawula imfuyo yakho ngendlela enengeniso nenekamva, into leyo esiyiphilela kuThalita. Ndithetha ukuthi xa usiyapha kuFacebook ukhangele nje phaa wena uThalita Farmer. uThalita wakhona lo kuqala utha akanaye u-age, lo wesibini uno-age. Ufama wakhona ngulo kaPharmacy, so ngu-TALITHA abe alandelwe nguFarmer PHARMA. Khangela nje uThalita Farmer kuFacebook uzawufumana khona iinkcukacha. Utsho ukwazi nojoin WhatsApp group yethu phaya. Mhlawumbi ke ndingakunika iinambari zamagosa okanye iThalita customer experience consultants xa sijonge kummandla waseChrisane. Sinayo uMsuthu phaya iGubevu, owethu Masabalala, intombi yalapha eTsomo, inzalelwane eChrisane. Inamba yakhe ufumaneka ku-081 328 1061. Nincede mani unokhala nimkhangele nje xa nithetha ngeento zemfuyo, ningamvusi nobulele. Akazifuni ezi call ezifuna ezinye izinto ezidlulileyo apha emfuyweni. Mandishiye nje.
Alright. Ndiyafuna ke Mr. Boshela phambi kwaba kulo mzuzu uthi lo mphulaphula molweni studio ndicela ukwazi ukuba ezi ntsholongwane azifi kwi-high temperatures le nto kuthiwa inyama mayingatyiwa kodwa iza kube iphekiwe ya nje kwi-seconds nje ezimbalwa siyivale that. Eyona nto besithetha ngayo ikakhulu phaya yi-antibiotic kulo mcimbi wentsholongwane hayi ayizontsholongwane zonke ezifayo kwi-high temperatures. Ezinye zazo zinezinto kuthiwa zizipores ezenzelwe ukuba zikwazi ukuzikhusela ngayo kwiimeko ezifana nee-extreme temperatures noba yebandayo okanye yeshushu. Bafuyi sanukuyitya mani xa ife igula ningayityi xa ife itofiwe lingadlulanga elaa xesha liqingqiweyo ukuze sihlale sikhuselekile sifuye ngokunengeniso nokunekamva. Yeah. Alright. Mr. Bochelo masiyibambe kanye kuloo ndawo leyo. Inkosi kakhulu ngexesha lakho mandata kusoloko kululutho into yokuba ngaba sibe kanti sikunye nani phaa kwaThalita. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Nathi siyabulela kakhulu kuVukani FM. Enkosi mnqunu. Inkosi kakhulu wena masimbambe